Me da gusto que hayan venido. Espero que les haya gustado la comidita. Me da gusto saber que nos están acompañando en un día que no es muy conmemorativo. Cumplimos 46 años. Y 46 años pues, no es día de festejo. Pero de todas formas, cumplió años mi esposa el día 10 de febrero, pues ella entró en conclusión de que lo hiciéramos hasta el 20 de marzo, pero como el 20 de marzo cayó entre semana, ponte el micrófono. pues, entonces estamos en sábado. De todas formas, les agradezco bastante, muchísimo. No saben que se desborda en mí el contento, la alegría, el sentimiento de que me acompañen, porque mi esposa ha luchado como ninguna mujer lucha en la vida. Ha aguantado las pobrezas, las limitaciones, y ahora pues ya salimos de ese compromiso. No están para saberlo, pero cuando llegamos a esta colonia se hacía una orquesta. ¿Y saben de qué? De ranas. ¿Por qué no decirlo? Yo aquí llegué y todo esto se hacía laguna hasta allá, para aquel lado y para allá. El micrófono. Y todo esto era una laguna, pero era un cantar de ranas. Bonito. Y ahora, pues ya no tenemos ese cantar de ranas. Tenemos ahora el cantar de la alegría. Wow. Estamos contentos porque ustedes nos acompañaron. Y qué bueno que vinieron y qué bueno que les gustó. Y espero que se sigan divirtiendo. Espero que tengan el contento de seguir aquí